Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jay at Pangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti amin at Guerrero from Big Letter JA. Happy birthday Papa Narciso Valdez inton October 29 from Michelle Ann Valdez. Manangan kan Villanueva family dita Rosario La Union from Carolina Manangan iti Doha, Qatar. Anak ko adarisa ni Kimberly Janica Salcedo Bukat ni Warshak Ijaynara San Manuel Pangasinan from Marisa Salcedo. Happy birthday kanila kay ko Ricardo Bautista inton October 24 from Leonora Bautista iti Binalonan, Pangasinan. Mamangko ani Beth Namyon kan kakabsat ko ada JC Ray Namyon kan Mea Jean from Jobert Namyon. Shout out kada Eileen Bacani, Domingo Soriano, Jeline Vicente, JTV Vlog, ni Sharifas, Marie Claire Attiu, The Maharlikans, Dalyasat, kastamot ni Lolit Atting, ni Konyang, Jana Elaine Palmacha, Ana Jean Gaho, Marilyn Corrada, kan Mary Grace Dizon. Shout out pa kada Gladys Domingo, Teresita Dukusin, Melanie Mangabat, 123 Ilocano Proud, kan Roda Ramos. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jay. Dear Manang Emmy, Jay Latan ti iyawag mo kanyak, taga Pangasinanak.
May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo, manipod iti natakwatak idi kang itingitan ti pandemic. Ti padas nga inak ibinglay manang kat napasamak idi panawan ti pandemya. Talo kami nga kakabsat, ulila kamin iti ama. Kat timay sa akabsat mi alalaki, adda iti balasi utaaw, kadwa na ti asawa na. Kat ijay ang napasamak ti saan mi aninamnama apagteng ti biyag mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Apay, anya ti mapaspasamak iti aglawlaw anak ko. Nanang, ada ka nung sakit a COVID. Kat adun tinatay. Isa lockdown tayon. Ha? Anya lockdown ngay day nga ibagbagam. Mas daawak. Talaga do ti pulis iti dalan arumwar dito'y lugar tayaw. Saan na mapalubusan dagiti umili arumwar iti pagtangan da nanang. Ta delikado. Amangan ngamin na ado ti maakaran. Kat numaduktalan da nga ada nagsakit iti COVID, i-quarantine da. Quarantine? Anya ngay dahita anak ko. Ipanday ti may sa lugar tapno saan na makaakar. Kat dagiti pada na anak COVID ti kadwa na ijay. Kasta ka day. Ay sus, ay delikado nga rod dahita asakit. Talaga delikado nanang. Saan na mapalubusan na rumwar dagiti senior citizen tay suda tinalaka ang maakaran iti COVID. Isungaganad kayo nanang. Kaslatrang kaso kan panateng lang ti sintomas ti COVID. Ay kasano nga rodan nga iti kanon tayo anak ko. Sapay saan tayo ang nakaurnong iti makan dito'y balay. Aday tadag iti masiknan a relief nanang. Ket mapalubusan lang ti may sa akamang iti pamilya arumwar. Amapan gumatang iti kasapulan tayo. Ken aday schedule ti ipapan iti tiyandaan. Ay napo, anya na ito yan ang mapaspasamak dito'y lubong. Ay nakasyan na kami apo. Nadaman rumwar. Masapol nga agdiretsyong agdigo sa paman na sumangpat nanang. Tama nga naadakit ti kimpet ken kuha na virus iti napanan na. Ken masapol nga agaramat tayo iti mask. Ay na, sige nga rin anak ko. Baga amot ti adem, tanarigatan. Manong, kumusta nga tamot tanda Manong Noli kan ti asawa na iti balasi utaaw? Jakarta mo ading. Awan pa mo ti komunikasyon mi. Kastoy matla kano iti ayanda, sigon iti damag. Kun kasta nakarkaron sapay kit di jay a. Hala, sapay ko matamaya dayuda iti paggad. Sapay ada sakit ni ipag. Saan ka di adagita dagiti nalaka ang makaptan iti COVID? Dagiti ada sakit na? Kasta ti agwaragawag adin ko. Isungarot ang nakabutbutan. Sapay na puno ka nun dagiti ospital gapo iti kinaado dagiti na COVID. Terigat na. Agraman dagiti doktora naka-duty. Adumot ng tipimusay kadakwada gapo iti dayta sakit. Nakabutbutang Manong. Sapay ada kadwa tayo a senior citizen. Basta ganad tayo ka na yun tina. Syaklat tan ti rumwar. Di kayo rumwar ka ni nanang. Kanayon kayong agdigos ka ni nanang ah. Dayta ngamin ti may sa kadagiti panglaban iti virus. Masapul ang nadalos tayo akanayon. Kastamot ang taglawlaw tayo. Sapay ko mga rod ata umawag to ni Manong Noli, Manong. Tapno amu tayo mo ti mapaspasamak kadakwada kini ipag. Sapay la kuma, ading ko. Nanang, imawagan ni Noli. Isumot lagayam anabayag nga awan damag tayo kan kuana. Tadagayam iti ospital ni Ipag. Na COVID ka no. Anya, ay Diyos ko. Kat, kumusta nga ikanon ni Ipag mo? Saan ay nga adda sakit na? Sa ita, na COVID pa'y? Dahil nga rin pagnanagan ni Noli nanang. Terigat na.
Saan ang mabalin asarungkaran ni Noli ta asawa na, tamay parit. Delikadon samat namin ti kasasad ni Ipag, nanang. Ay na, kaasi damot ijay. Sapay nila ang kasinsinyo a Joyce ti kabagyan da ijay. Ay, kasanungatan nga ijay kabsat mo, Jay. Agkararag tayo, nanang. Sapay kumata makalasat iti paggad ni Ipag. Ken hiyadayo na kumamot iti paggad ni Noli. Madanagan ka talaga, anak ko. Sapay nakaad-adayo ti ayanda. Jak pulos maarayat di kabsat mo. Ay, dakkel ti kaasi ti Diyos, nanang. Agtalag tayo kun kwa na. Amo ka di nabaybayan da Noli, kan ti asawa na. Hello, Manong. Hello, Laura. Kumusta kayo diyan? Inuda kami ti damagam. Nasayaat kami mo't Manong. Ngamje ka anak kam aninuli. Saan ang nasayaat? Adda ka no iji ospital ti asawan Na-COVID ka no, Manong. Anya? Ay, sus. Delikado nga ro na. No kasta. Sapay i-quarantine da. Sana makita ni Noli ti asawa na. Kasta ka nung arod, Manong. Ay, sapay kumaatal din na naakaran ni Nolay. Uwan nga rod, Manong. Ay na, kaasimot di ka anak kam. Di tay pulos maarayat ida. Basta ibagam ka na dyan. Tsaka na yung awagan ni Nolay. Tapnoan mo tayo na niyan ti kasasada dyan. Nang runa sa asawa na. Kung nagkararag tayo iti Diyos, tadi na baybayan dang iti agasawa. Uwan, Manong. Day talaang anti mabalin tayo ama itulong kadakwada. Tayo met anarigat at talaga ti sitwasyon tayo idi panawan ti pandemic manang Emmy. Ngam tinakas ang anapasamak iti pamilyami ket idi na COVID ti asawa ti kabsat mi ani Noli. Narigat manang tasaan mi amaarayat apulos ti kabsat ko ken ti asawa na. Kakaasi ti sitwasyon ti kabsat ko. Nang runa, kat tilaang kasinsin mi ababai ti kabagyan da ijay amabalin at tumulong kadakwada. Madanagan unay ni nanang kadagidi akan ito manang Emmy. Kanayon mi akontakan ti kabsat ko, tapno maamuan mi ti kasasaad ti asawa na. Aging gaadimtang ti damag, adi mi pulos ni namnama. Naawagam ka din di kabsat mo, anak ko. Itay pa akong kontakak, nanang. Ngumsa na sumungsungbat. Madanagan akpay nga ruden. Anyang atanay ati mapaspas amak kadakwada. Jak pa yun makaturturog iti kapapanunod ko kadakwada, anak ko. Oray siyak nga rod, nanang. Nanang! Manong! Oh, apay Tina. Ay. Kas na madandanagan ka. Manong, imawag kanyak ni Insan Joyce. Kat, kumusta ka nun ngay damanong mo, anak ko? Uwan nga rod. Nanang, Manong, natay ka nun ni Ipag. Itay laeng. Anya? Isumot talaga yung masaan na sumusungbat ni Noli itayaw awagak. Ay, kaasimot ni Ipag. Ay, Diyos ko. Anya matan. Sabay na ganda yun ti ayanda. At dapay may saasaan anasaya at adamag, Manong. Anya day tatina. Ni Manong Noli.
Nag-positive man. Katadamot na ni hospital. Anya. Ay da. Diyos ko. Jacob Satyo. Anya kano ti kasasaad ni Noli? Anya ti imbaga ni Joyce? Awan pa'y kanuti damag na manong. Di namot mabalin ang mapankitaan. Kan madama nga as ikasun at maipapan ka ni Ipag. God. Kasanon ngay ti bangkay ni Ipag mo, anak ko. Impakaam mo kanon ni Insan Joyce iti pamilya na tinapasamak nanang. Urayan na kano, noan niya ti desisyon da. Nagkasang mutan tinapasamak ni Ipag. Ti pagdanaga kati kabsat nyo. Kasanungatan ti kasasaan na. Ay na. Sapay di tay mabalin asaranayan mat. Hindi ka agdanag nanang. Adamat ito ni Insan Joyce. Isupay lang ti kontakan tayo, may papaniti ka sa saan ni Noli. Agkararag tayo, asapay lang umata makalasat ti kabsat ko, nanang. Dito na damag ka, pimusay ka nung asawa ni Noli. Kat matama mo matamtaming itang ni Noli iji ospital ta naakaran mo titi COVID. Huwag manong, Sos. inyawag ka nun ni Joyce ka ni Tina. Madanagan akarod ka ni Noli. Sapay nakabutbutang ti sakit akimpet kadakwada. Ay na talaga ang makaakar nita abay Rose. Siyempre, ang kabalay da, iso ang naging nakardan grabe nilang pasama kita asawa ni Noli. Talaga adi na kinabaulan. Permi ka nung arod aladingit da balae, gapo iti napasamak. Sapay ni Joyce laang ti kabagyan da nga da ijay. Ibagam ko ni Jay, taka na yun lang awagan ni Joyce. Tapno maamon tayo ti kasasaad ni Noli. Uwan manong, ay na, kasanong atan jay bangkay ni Sandra. Maiyawid da nga tamanong. Ay, saan nakasiguradaw? Ngam no makremate ang mga numayawid ditaw. Ngam no saan kat itabon da na dagos ijay takas tamot ipagannurutan ita a pandemya. Na, di pa'y kat, dapo na laangan ti makagteng kadakwada, no kas pangarigan ta makremate. Ay na, nagkas ang mutan. Ay, kasladyak ka ba ulan no siyak amaysa? Ngam nakaskas ang no maitabon na dagos ijay tapulos adidan makita ti anak da. Tinading, nakasarita kita ni Joyce. Delikado ka no ti kasasaad ni Noli akabsat ta. Anya, Diyos ko, kaasimot ni Manong Noli, Manong. Huwag nga rod ading ko. Makapaladingit. Tawan apulos ti maarabidan tayo. Taadamot iti atayo a lugar. Sapay la ko maamanong, tamalasatan ni Manong Noli day ta a COVID. Masya anak pa'y kitin ka ni Insan Joyce. Iso lang ti tumultulong kadakwada. Nang runa iti bangkay ni Ipag Sandra. Ado ka no ti masapol ang may proseso tapno maiyawid dito Pilipinas. No kasta, maiyawid dati bangkay na dito'y Manong. Wana din ko, daiso ka no ti pangadang ti pamilya na. Ngamda po na langan tamasapol ang makirmate sakbay ang mayawid dito'y. Ngam kaskas ting adulat ta ka no ti proseso. Manong, madanagan ka ni Manong Noli. Amangan no. Oray siya ka din ko. Nang runa kat saan ang mabalin ang mabisita ni Joyce ni Noli. Makidamdamag langan kadagiti masik na ni Joyce Hospital. Amok ti marikrik na ti kabsat ta ita. Nasakit para ken kwa na adinan makita ta asawa na. Sakit agmay-may sa Joyce Hospital. Awan ti kapamilya na amang saranay ken kwa na. Napalalo aladingit ni Nanang Manong. Saan pa yan ang makaturturog iti kapapanunot na kani Manong Noli? Huwag nga Rod. Ngam, agtalag tayo iti na Marswa.
Noan niya ti pagayatan na, iso ti matungpal. Agkararag tayo akanayon, ading ko. Anak ko, anya nga iti madamag. Madanagan ako na yan iti kabsat yo. Ang mga noan yan ti mapaspasamak kun ko ana. Di kay agdanag unay nanang. Ang mga noan niya ti mapasamak kada kayo. Agtalag kayo iti Diyos. Amo ka di nabaybayan ni Noli. Nagsakit nga min para kanyak nga ina. Nga day siya nga agrigrigat ti kabsat yo. Kadyak man la masaranay Apulos. Nanang, maawatan ni ading ko daytan. Nanalakala ko matimapanitayan na. Talaga napaan ako nanang. Tasya akong timang taming kankwana. Timang asikaso kankwana. Ngam saan mo tamabalin. Tawan pa'y lang timapalabusan na flight. Anyamot nga minan daytan apasamak. Nabayag ako na tao dito'y lubong. Ngam italaang anapasarak ti kastoy. Italaang ang mapasamak ti lockdown akong kulada. Gapu iti makapatay asakit. Isungar na agad na tayo nanang. Tapnawan ti makaran. Adawag mo anak ko. Kita ang mga numaipapan iti adim daytahan. Huwag nanang. Ni Insan Joyce to mawawag. Mabit lang tasong batak. Hello Insan Joyce. Naimbag tayo mawag ka. Kumusta ti kasasaan ni Noli? Aguray ka man, Insan. Apay nga, agsangit kamutan. Ada ka di saan anasaya at mapaspasamak? Anya? Agpaiso ka di dayta nga imbagam, Insan Joyce. Apay anak ko, anya tinapasamak. Nanang, awanin ni Nola kabsat ko. Pimusay ka nun. Saan? Saan na punto dayta? Saan na natay ti kabsat mo? Saan? Noli, anak ko. Pimusay ni Noli akabsat ko iti kangitingitan ti pandemya manang Emmy. Daksang gasat takas iti asawa na, di na nalasatan ti sakit akimpet kankwana. Pirme asangit ti inak, tadi na pulos nakita ken nasaranay ti kabsat ko. Kasjay gayam tirik na ti mapukawan iti ipatpateg, nang runa iti kasjay a sitwasyon. Awan tinaaramidan mi manang, no di ti aguray iti update nga iyawag kada kami ti kasinsin mi ani Joyce. Naimbaglaangan taad da ijay, kat ison tinangasikaso iti amin, manipod iti ipag mi, agingga iti kabsat mi. Nanang, imawag ni Joyce. Anya ka no ti pangadang yung maipapaniti bangkay ti kabsat ko ani Noli.
No kaya't yung ayawid na dito Pilipinas, masapol ang makremate. Ay, saan? Saan ang mabalin ang makremate anak ko? May parit, iti pamati tayo. Ngam nanang, sa bali dito ang sitwasyon. Maawatan damot siguro. Alangan mo tabaybayan tayo may tabon ni Jiti kabsat ko. Adi tayo pulos makita, uray ti dapo na laeng. Talaga akastan ti mapasamak. Awan ti maaramidan tayo. Sumursuro taklaang iti paganurutan ti pamati tayo. Ay, sana mabalin anak ko. Kada kayo dahi ti pangadang yun nanang. Nga mamuya saan kami akumpormi ti pangadang yun. Tano na kami lang iti kabsat ko ti masurot. Da kami kanitina. Kaya't may kumamayawid dito yung uray ti dapulaang ni Noli. Tapno dito yun na may tabon. Pasensya kayo na anak ko. Ngam na kay kandang akon. Nukasta nga rod. Masapol ang mayawag at agos ka ni Insan Joyce ti pangadang nyo. Or-orayin na kami taawag tayo. Gaputa saan na mabalin niya agbayag ti bangkay ni Noli. Gaputa pimusay kat nga rod iti COVID. So ano saan nyo kaya't ang makremate? May tabon nga rod at agos ijay ti bangkay ti kabsat ko. Ading Tina, naitabon ka nun ti bangkay ti kabsat taan ni Noli di abroad kunan ni Insan Joyce. Awan maramidan tayo, manong. Isumot ti kayat ni nanang. Saan mo't ngay manugot ang makremate ni Manong Noli? Nakasarita ka nun ni Insan Joyce ti representative ti kumpanya pagpapayan ni Noli. Ado ka nun ti benefits sa maala na. Nga masapol ang masurot ti amin na proseso. Kat kasapulan ti dakalagatad. Dahil ti problema tayo. Awan mo ti madadaan nga usaran ni Joyce. Tapno may pagnanaamin na kasapulan na papeles. Tapno maala tayo ti benefits ni Noli. Pangalaan tayo ngay nga rod, manong, ti ipawit tayo ka ni Joyce. Tapno marugyanan nga ipagnadagi ti rumbang amay proseso. Padasag akasarita na Uncle Carding. Barang matulungan na tayo, ading ko. Pasensya kayo, Uncle. Da kayo lang tamo may makatulong kada kami. Kasta talaga ka, anakan. No, may papaniti panang claim ka dagiti benefits. Ano ang proseso? Kung talaga nga dakil ti magastos. Nagruna ka ti jay papalasyo tao. Na magarutan tayo jay ni Diyos akasinsinyaw ang madadaan mo tamang tulong ka na kayaw. Mababain kami nga rodon ka ni Insan Joyce, Uncle. Dakil a perwisyo kan kuana da ito eh. Isong agsubsubalit kami tulangan kan kuana. Di kayo matanagan. Tasak na makamoy tamin. Kung nasaysaya at siguro no ibagayo kaninsan nyo at Joyce, asaklaan ti kontakan na no kasi nga nakasapulan na gatad. Tas akong ti makamo mangipawit kan kuana. Ilstak tulang amin na magastaws. Agyaman ak no kastangkal. Di kayo madanagan. Apa man na maalami amin a benepisyo ni Noli akabsat ko. Bayadan da kayo adagos, Uncle. Ay, apo ka na yakanakan. Kas na kunakaon, madadaan na kamang tulong ka na kayaw. Sayang nga no di yung maala amin a benepisyo na dinuli iti kumpanya nagtrabahuan na. Sigurado adakal mo't agatan day jay. Wan ka nung harot, Uncle. Kanti may sapi a paggastusan din San Joyce. Kati panang ipatulod na dito yung Pilipinas kadagiti arwatan ni Noli. Ado ka nung amin tinabati agamit iti, Uncle. Kat ko na ni Insan Joyce asayang no saan na may patulod dito eh.
Awan problema kanakan. Ibagam kan ni Joyce nga ibaga nalaang kanyak. No at pagkasapulan na iti kwartawan. Wan Uncle, kat agyaman ak unay. Nanang, nangruwin ni ipag na insan Joyce dagiti kasapula na may proseso, tapno maala tayong dagiti benefits ni Noli. Nasayaat mo't anak ko. Isudalatan ka na Uncle Carding tagtungtungtong may papaniti gastos nanang. Bayadan tayong tulatan, numanuman tinaipawit na Uncle kin ni insan Joyce, amang ipagpag na iti amin. Kanuan gayam, naipatuludan ni insan Joyce dagiti gamit ni Noli. Orayin tayo kanulatan na sumangpet. Wan, anak ko. Saan laday tananang? Masapul ka na amang lukat tayo at ang lukat dati na iti bank account tayo. Tayo so ti pangitransferan da iti gatada maala tayo. Mabingay ka no iti talo nanang. Medyo dakdakil ka da kayo, tanaganak kayo. Kasta ka di, anak. Wan nanang. Imbagak ka ni Tina masapul ang mabayadan amin ang nagastos ni Uncle. Kastamatan ti maitad kininsan Joyce. Tapno damat gunggunana nang ipagpag na iti amin sakbaya maala tayo ti bingay tayo. Wan, anak ko. Si kalatan ti makaam iti amin. Ading, kalpasan ti sumagma mo na abulan at dantor orayan tayo. Wan manong, nga masapol ang mabayadan ng amin ang nagastos ni Uncle. Kastamot ti maitad ka ni Joyce. Wan na din ko. Kinidaw ko tilistaan ni insan Joyce. Tapno may kumpara kitilistaan ni Uncle kadag iti nagastos na. Kat ti mabati. Iso ti paguguduan tayo at alo kadananang Ngam dakdakil at para iti inata. Wan manong, kayat ko kumaamay patarimaan tayo ti balay. Kan isumat ti kayat ni nanang. Kayat nakanumot ang mapadasan ti agnaed iti napintas a balay. Kabayatan as ibibyak pay. Kan sakbay ng agbibingay tayo gayam. Kayat ko kumatimang idulin iti kwarta iti bangko para kan ni nanang. No, kas pangarigan madandanon to ti aldawag ka sa pulan. Gapo iti kinabakit na. Tapno saan tanto nagproblema iti mabusbos. Saan mat nga daw dawat? No, kas pangarigan agsakit, adin ko. Uwan manong, umanugot akiti dayta. Nanang, apay ngay. Inkumparak ti impawit kanyak ni insan Joyce sa listaan, kadag iti impaw-pawit kan kuana na Uncle Carding. Idi madamang ipagpagnana dagiti kasapulan ti kumpanya ni Noli. Agsupadi mat nanang. Ha, anya ti kayat mo asawan, anak ko. Ama nga dakdakkel ti singsingiran ni Uncle, ngam ti nakalista. Dinamag ko ni insan Joyce, kat iso kanumot ti imbagana tinaipawit kan kuana. Nay, apay ngay. Kasano ngay napasabak na ita? Sa bali pa'y kati mapampanunot kun ananang. Isun sa nga imanamo nga timulong ni Uncle Carding. Tapno agkakwarta iti dakkel. Agasan nyo ngay, tadoble mo ten itinakalista ti singsingiran na. Anak. Nagdalagak ka na Uncle Carding kaputa saan na sabsabali. Tagkabsat kayo kot nga ron. Ngam nalabos mo tar aramidan na. Ala,
Bayam ta kasaritak to anak ko. Nakasarita kong nanang. Makaungot pa yung nga ro din bagak. Kan impilit na nga isok ano dahi tinagastos na. Amangan ka nun at dati saan nailista ni Insan Joyce. Anyang arod nga iti aramidon tayo anak ko. Ang mga nuday tati pangrugyan tiriri iti nagbabautan tayo. Di ka agdanag nanang. No talagang ay pilit na. Sige, itad tayon. Tapno sana pangrugyan tiriri akas itinakunayo. Konsensya langan ang Uncle Carding nanang. Kunak mo iso naggastos. Takayat natin makipagrik na kada tayo. Ngam saan mo't gayam. Sayang nanang. Namimpinsanin anapukaw ti panagraam ko kina Uncle Carding. Inted mi ti kinid daw ni Uncle a kantidad manang Emmy, tapno awan ti rumswa ariri. Tati pinanunot mi, saan kami kumaan nakarugi a nagipagna kadagiti kasapulan, tapno maalami amin a benepisyo ti kabsat mi, no saan aga po iti kwarta ni Uncle. Naikan mi met iti umno a kantidad ni Joyce, gapo iti sakripisyo na anang ipagna iti amin. Naipaaramid mi metten ti balay mi, kaskid daw ni nanang, apakakitkitaan na kano iti kwarta a naibati kada kami day dinoli. Pudno adakkel agin awa ti sagsagrapon mi ita, gapu iti naibati kada kami ni Noli. Ngam umapay latta ti liday kada kami, gapu tadi mi pulos nakita ti bangkay ti kabsat mi iti maudi agundaway. Ngam amumi anaragsak itan iti sidong tinamarswa. Daytoy tipadas ko manang. Tuy pagayam mo, Jay. Pagayam ko a Jay, pudno nga ado tirigat kan sakit tinakam, ti impaay tinapasamak nga epidemya, saan laeng akada kayo, no dikat iti intero alubong. Kat makipagrik naak iti napasamak iti kabsat mo, ken iti asawa na. Adu dagiti mangibagbaga nga iti likodan tinapasamak a pandemya, adulat ta dagiti tao asaan apulos a nagbaliw kadagiti madi nga aramid da, kat may sa kadakwadan ti uliteg mo. Ngem dayawak ti inaramidyo, tamas rimming baw ti utang a naimbag anakam kada kayo, ngem tinapukaw a kantidad, gapu iti saan a nasayaat nga aramid ti uliteg mo. Tay kunada nga ruden, ti kwarta, mabirukan. Sapay kuma, taagtalinaed, ti kinasayaat mo a tao. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti nagla